Спектакльде ҡарауыма бик шатмын, сөнки Шайморатов генерал беҙҙең республикабыҙҙың батыры, һәм актер үҙен бик шәп күрһәтте. Ошо сараны үткәреүгә минең вуз менән бик шатмын, рәхмәт. Я сам гражданин другой республики, из Кыргызстана. Мне было очень интересно прослушать историю, узнать, вникнуть в историю Башкортостана, Башкирии, какие, как бы, известные люди были. И мне очень понравилось все. Спектакльде яман ныҡ матур итеп организовать иткәндәр, миңә оҡшаны, ныҡ интересно булды. Шайморатов, Минигали Шайморатов генералдың весь биографияһын вкратце, ҡыҫҡаса һөйләнеләр. 112-нсе дивизия тураһында миңә оҡшаны. Мин үҙем Шайморатовский класстан булғас, ныҡ ҡыҙыҡ булды. Ныҡ кәрәкле мәғлүмәт ҡыҙыҡ булды. Спектакль очень понравился, очень интересный, поучительный. То есть для студентов, для учащихся, для учителей. То есть мы приехали с коллективом учителей и приехали с детьми, с нашими учащимися. Очень понравилось. И главный герой Минигали Шаймуратов очень прям по характеру, наверное, вот, внешне он очень подходит. Эффектлар күп булды, ныҡ ҡыҙыҡ, миңә ошаған. Сюжеты миңә ныҡ ошаны, ошондай интересный булғайны. Шайморатов тураһында күп яңы нимә белдем, аның биография тураһында. Миңә спектакль ныҡ ошаны. Очень понравился. Там все так, мурашки шли, когда я смотрела. Это очень завораживающе было. Мне понравился спектакль. Действительно, прям, как сказать, сногсшибательный. Спектакль бик оҡшаны, актерҙар үҙҙәренең ролдәрен матур итеп башҡарҙылар. Очень понравилось. Я узнала больше нового о Шаймурате генерале. Һәйбәт, ныҡ оҡшаны. Ҡыҙҙар, спектакль оҡшанымы һеҙгә? Эйе. Нимәһе иң ныҡ оҡшаны? Актерлар оҡшаш булғас, шуға оҡшаған өсөн ныҡ оҡшаны беҙгә. Дивизияны яңынан белдек. Мин ныҡ күп мәғлүмәт белмәгәйнем. Ошо спектакль өсөн мин ошондай күп мәғлүмәт белдем.